Homa Janilu, here I have the Putashinga from Nungshipi Mar Piral. Again, I have come up with a new live today. I welcome all of you to my channel, to my live. Ni Putashinga Nungshipi Mar Piral Tomatorigo. More Ratikar live, Jan Koredik, Habihan, Yodik, me, Amar Manu Kungo, online, so Habanu Resham Basa Janilu, more Azikar. Aho আমি akpeitoya imathare gujurik yarihunik yaridik tharhanore jingta korik tharhanore pal korik tharhanore nal korik. Hello. Aho aho puloi khalbi yari huni yari di aho aho puloi khalbi yari hunya yari diya imar han palkori aho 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 oi khalbi bibula oya thailang kia নিজর কথা পাহুরে ঠারহান নেইলে ওই তো ওই কি খালকোরা যে হাবি হানে আহো আহো পুলই খালবি ইয়ারি হুনি ইয়ারি দি আহো আহো puloi khalbi. Shaikh Monir Laitan Thom, thank you and welcome to my live. I think you are new one. আপনি বোধহয় নতুন আমার এই চ্যানেলে বা আমার এই লাইভে। শাইখ মনির আগে দেখেছিলাম কি আমার ঠিক মনে পড়ছে না। আপনি কোত্থেকে আমার লাইভটা দেখছেন? From where you are watching my live? Thank you for joining here. मी লাইভে আহরি দিক্কাদিন আক্রম মাদানে আক্রম এবাকা ৰাতিকাৰ লাইভে আমি জইন কৰিছোঁ হাবিৰে মোৰ লাইভে আনাত আহাদানাকা ইয়ৌদানাকা সম্ভাষা জানিলোঁ আহিয়া ইয়ৌদিক আমার ঠারে কথা গুচুরিক মিয়াহান মাতুরি ইউটিউবে আইয়া আমার ঠারন পরং পরং করিয়া গুজুরিক আমার মানুষ ইয়ৌ এলে মি আমার ঠার গুজরে পারত ওখানে মি আমার মানুরে সম্ভাষা জানিলু আইয়া ইয়ৌদানাকা এবাকা harak matano ardo
তাকে সাথে কুণ্ঠারান গুজুরের শৈখ মনির hello Shaikh Monir, you are from which place watching my live? Thank you for joining me. Please tell me in which language I'll talk to you. Pradeep Singh said hi. Hi. Pardeep Singh, not Pradeep. Pardeep Singh said hi. You are from which place watching this live? Is it Punjab? India. Which state? I am from Assam, India. आप कहाँ से हो जी? मैं असम से, इंडिया की असम, नॉर्थ ईस्ट इंडिया। I love you, Assam. Thank you for loving Assam. Assam is a very, very beautiful place. You can come and Akash said hi. Hi, Akash, welcome to my live today. Hello, madam. Jai Jagannath. Jai Jagannath. आकाश कैसी हो? How are you? Uh, I can't get you. I can't understand your language. ଜାଗା ସବୁ ଦେଖୁଛି, ସାଇ ସବୁ ଠିକ୍ କରିବା। I can't get you. आगे सब कर रही।
Pardeep Singh. Hello. Thank you for joining me, Akash, Pardeep, and Saik Monir. जगन्नाथ देखानी है सब ठीक कर दियो. If we see Jagannath, he will do everything right. Am I correct, Akash? If you see Jagannath, he will do everything right for you. Am I correct? Yes, ma'am. Okay. Okay. Nice language, Uriya. Is it Uriya, no? It's Surya, no? Great language. Exactly. Great language. I like Uriya. Yes. I want to see Jagannath again and again. I want to go Puri. I went there only once. Yeah, 2500-year-old language. Yeah. Originated from Sanskrit, no?
Pankio. How is you, ma'am? Yeah, I'm fine. Thank you. How are you? Pankio is new to me, I think. I have never met. Must. Acha. So, welcome to my channel. Welcome to my live. Thank you for joining. Pankio, you are from which place watching this live? Yeah, Indo-Aryan Bhasha. Yeah. That means you are from Maharashtra. I want to learn, but I want to learn so many languages because India has so many languages, no? But it's not possible actually. Yeah, you are asking about Marathi, so okay. Yeah, I want to learn so many languages. Actually, I know Bengali, I know uh, my language. My uh, language means my mother tongue is Vishnu Priya Manipuri. Sing Akash, Indo-Aryan language, my mother tongue, that is Vishnu Priya Manipuri, also Indo-Aryan Bhasha. Okay, so we can say that we are from same family, Uriya, Bengali, Assamese, Vishnu Priya Manipuri, we are from same family. Okay, I don't know whether Akash is there or not. Can you hear me, Akash? We are from same family. Pankio. What's the meaning of this name, Pankio? Is it Marathi language, Pankio? Akash, ma'am, you first teach me English language. I am poor in this language. Actually, yeah, so I like to speak Marathi. Yeah, why not? We must speak in our mother language and we must respect our language. We should respect our language, our mother tongue. So, so nice this one. So you like to, yeah, yeah. Every love should respect their mother languages. Everybody. My mother tongue language, Marathi. Yeah, Marathi. Your mother language is Marathi. Okay. Akash is asking me to teach him English. Actually, Akash, one thing, listen properly, okay? If you want to learn a language, you have to speak it out, okay? You have to speak. When you will speak this language, you cannot pronounce properly. That's true because naturally we make wrong. We cannot pronounce properly. We make mistake naturally. That's natural. Still, you have to speak. Then only you can learn one language, a new language. That's the thing. Actually, even me, myself, I learned my English in that way. I just practiced.
अच्छा, just a minute, just a minute. Is it okay now? Is it okay now? Is it okay now? আমি ভালো আছি, আপনি কেমন আছেন? হুম? আচ্ছা, আচ্ছা, খুব ভালো। ভালো থাকুন, এটাই চাইব। Yeah, I'm here. Thank you. Is it okay now? My network problem? Okay, okay, nice. Okay, okay, Akash. So, Akash, you practice again and again, then only you can speak in English. English is not so tough. After seeing you. Thank you. Nice to meet you also. Can you hear me? Hello. आकाश मैम, आपका लैंग्वेज में भी कभी भाषा क्या ये आंदोलन हुआ? हाँ, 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 हुआ था, it was there. हाँ, पंक्यो, आई एम हियर पंक्यो, हेलो। आपका लैंग्वेज कहाँ कहाँ से प्रभावित हुआ है? अच्छा आकाश, माय लैंग्वेज इज फ्रॉम
Manipur, you know Manipur, no? Manipur, Assam, Tripura, Bangladesh, Myanmar, tak you can see Vishnupriya Manipuri. Hello. Pankyu, I'm here. Mom, what is your name? My name is Tapati. How is everyone? Yeah, everybody is fine. Thank you. My name is Tapati. आकाश मेरा मतलब इंडियन से हुआ मैथिली प्रकृति महाराष्ट्री पूर्वनागरी इनमें पूर्वनागरी से कोई विभाग है हाँ क्या आपका लैंग्वेज हाँ पूर्वनागरी या इट्स वेरी वेरी आकाश not papadi tapati tapati. Can you hear me, Akash? It is Purvanagri. বাহ তুমি খুব ইংরেজিতে খুব পারদর্শী না একটু একটু বলি বলতে হয় তো সবার সঙ্গে हमारा यह पूर्वनागरी होता है हाँ that's the thing I was telling you that Purvanagari my language also is influenced by Purvanagari originated from Sanskrit actually all the languages almost all the languages originated from Sanskrit in India no so in the same way our language also is originated from Sanskrit and it is influenced by Purvanagari. Yeah, Sanskriti. Yeah, that's the thing. That's why I have told you that we are from same family. Ha, Tatsama Tadbhava. Yeah, Tatsama and Tadbhava. That's why I have told you that our language is also you can say sisters. We are sisters. We are sisters. Oriya, Vishnupriya Manipuri, Bengali, Assamese. All these languages are influenced by Purvanagari Bhasha. Yes, ma'am. You have asked a very, very nice question. Very important question, this one. Actually, I don't know whether you had literature or
which subject you had uh, studied? I mean, what your subject? Is it literature, science, or any other thing? Akash, I am Uriya Unas. Yeah, that's the thing. That's the thing, Akash. That's why you have asked so important question about our language, you know? Yeah, nice, very nice question. Because this type of question, what to say, post graduation. Yeah, that's why you have asked so important question. Because it's not general question, okay? General people don't ask this type of question. Please like कीजिए. ইন্ডিয়া কোথায় থাকো? ইন্ডিয়া আসামে থাকি. সেই জায়গাতে যদি আমাদের কাছে একটু শেয়ার করতে তাহলে খুব খুশি হতাম. আমি তো বাংলাদেশ থেকে বলছি. আচ্ছা, আপনি বাংলাদেশ থেকে বলছেন. अच्छा मैम, कुछ उपन्यास के बारे में बोलो. स्टोरी. आकाश, आपका फेवरेट उपन्यास क्या है? नोहन्नते इन बेंगोली. Nohennate, Maitri Devi, Bengali. And there are so many उपन्यास. आपका फेवरेट उपन्यास क्या है? हाँ, आपका स्टोरी क्या है? कौन लिखा है? क्या मकसद है? एक्चुअली इट्स अबाउट लव. ओके, राइटर इज मैत्री देवी. Is what to say, real story, this one, Nohennate, based on real story. It's about her life, about her love. Maitri Devi, she is a literature, actually, Bengali. Okay, madam. Thank you. I think you have heard about Shesher Chithi. Written by Rabindranath Tagore. Chokher Bali. There are so many উপন্যাস there. सुना है लेकिन पढ़ा नहीं. हाँ,
Can you read Bengali, Akash? I can see your face, Imran Jiadi. Yeah, my video is off today. Actually, some problems are there. That's why I just put my video off. Imran, how are you? Welcome. Akash is also there. Akash is from Odisha. Okay. नो मैम मैं थोड़ा थोड़ा समझता हूँ. अच्छा, बंगाली. अच्छा. Yeah. Actually, I'm very happy today by learning that you are from you are interested in literature, or you have done your masters in literature. Okay, my mummy, I'm good. Your best wishes. Thank you, Imran Jiadi. Nice. आकाश, मेरा ड्रीम था संतिन संतिन अच्छा, शांति निकेतन में पढ़ा. अच्छा ना, पढ़ना, लेकिन बैड का कारण डिस्टेंस पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहा हूँ. अच्छा अच्छा अच्छा. It's okay, no problem. Have you ever been in Santiniketan, Akash? Imran, stay blessed always and be happy. No ma'am, मेरे सर एक राइटर है. अच्छा. नाइस. क्या नाम है? वो बोले शांति निकेतन जाना. अच्छा. অল অফ ইউ প্লিজ লাইক কর দো. আনন্দায়িত কাকিমা কেমন আছো? আপনার খাওয়া দাওয়া? হ্যাঁ, হয়ে গেছে আমার খাওয়া দাওয়া. আজকে আমি ভিডিও অফ করে রেখেছি. বলছে ভিডিও কেন অফ? আজকে আমার কিছু প্রবলেম আছে গো, আমার ঘরে অনেক লোক, তার জন্য আমি ভাবলাম না, ভিডিও অফ করেই আমি কথা বলবো সবার সঙ্গে. তো ওই আনন্দায়ী, তুমি কেমন আছো? আকাশ, ডু ইউ রাইট? ডু ইউ রাইট এনিথিং? কবিতা, উপন্যাস? নো ম্যাম. ওকে ওকে, ভালো আছি গো. তুমি এইমাত্র খাওয়া দাওয়া? হ্যাঁ, ঠিক আছে ঠিক আছে. হ্যাঁ, ভালো কথা, ভালো থাকো, ওইটাই চাইবো. আজকে এমনি নবমীর দিন, নবমীতে নাকি আশীর্বাদ করলে ভালো হয়. ভালো লাগলো. ইয়া. আর ইউ ইন্টারেস্টেড ইন রাইটিং, আকাশ? Yeah, because I asked this question
as you are literature student, no? So it's very natural that the students like you know, they want to write something. কাকিমা একটু আশীর্বাদ করুন যেন ভালোভাবে। হ্যাঁ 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 হ্যাঁ, অনেক অনেক আশীর্বাদ। খুব ভালো থেকো, খুব ভালো লাগলো। নাটক লিখা হ্যাঁ, বা দ্যাটস গ্রেট আকাশ। अच्छा, लिखना है, नाटक लिखना। अच्छा, लिखना है, हाँ हाँ हाँ, आई एम सो सॉरी, नाटक लिखना है, हाँ हाँ, इवन आई एम थिंकिंग ऑफ दैट. I write stories, I write poems, rhymes, some songs also I have written, but I have never tried natak. Okay, so even I was thinking of that, writing natak. हमारे लोकल डांस, हाँ, वेशभूषा हाइड कर रहा है, नाटक से ही हम उनको जागृत, हाँ, कर पाएंगे. अच्छा, हाइड कर रहा, हाइड हो रहा है. अच्छा, वेशभूषा हाइड हो रहा है. हमारा लोकल डांस वेशभूषा, लोकल डांस मीन्स उड़ीसी, उड़ीसी, लुप्ता, लुप्ता, हाँ, नाटक से ही हम उनको जागृत कर पाएंगे. अच्छा, नो, नॉट उड़ीसी, देन व्हाट? लोकल डांस, दैट्स अ क्लासिकल डांस, नो उड़ीसी. घुमरा, अच्छा, घुमरा, मन का डांस, ओह अच्छा. Nice thing you are doing, you are thinking of. We should do all these things, okay. I hope you have visited my channel, and the aim and objectives of my channel. I just want to proliferate my mother language, Vishnupriya Manipuri. Actually, in that way we should work. It will help the whole community. Okay, so it's your very nice thinking that your local dance and about your Gumra, Mankad dance, you are thinking of keeping allowed, no? That's okay. So I'm very sorry, keeping alive. So very nice thing you are thinking of. Yeah, I know Akash, but I don't know so many things in details about you. No, today only I have known so many things about you, Akash.
গতিপুৱা দোল খাই Chow Nritya. Yeah, Chow Nritya I have seen. Gotipua, Dolkhai, I don't know. बहुत dance है 1000 type. Yeah. We know only Odissi. And Chow Nritya we know. Chow Nritya I have seen. लोकगीत मैम लिप्त हो रहा है. Exactly, Akash. We should think about all these things. Everybody should think about all these things. We have to preserve, no? Otherwise, all these things will die. One day, all these things लुप्त हो जाएगा सब कुछ. So you are thinking a great thing, nice thing. So you can do all these works. It will be a nice contribution in your society. আনন্দাই তুমি আছো? বাংলাদেশ থেকে আমার এক ভাই দেখছিলেন, চলে গেল নাকি জানি না. তুমি আমার সোনামা. তুমি আমার সোনামা থেকে একজন দেখছিলেন, আমার এক ভাই বাংলাদেশ থেকে, উনি বোধহয় চলে গেলেন. আনন্দায়িত বোধহয় চলে গেল, কিছু বলছে না. আকাশ ইস मैम, लोगों की इच्छा नहीं है कि लैंग्वेज बच्चे सब भूल रहे हैं. हाँ, it's true. This problem is everywhere, Akash. It's true, you are right. Everywhere. They only learn to other languages, other styles. But we should remember all these things. We should speak our language. We should keep our language,
language alive. Otherwise, everything will be finished. Akash, we should do so many things about this matter. This very sincere, very serious matter. What you are telling is very serious matter. So we can do so many things about this matter, no? Natak you can do, lecture you can do, and why the people are not interested in their culture, in their language, that too should think about. Why our people don't understand, don't want our culture, our language, etc., etc. So we should think about that also. What's the reason behind this? I don't know, but it's true. What you are telling is true. मैम, आपकी भाषा में नवरस भक्ति का यूज़ कैसे होता है? हाँ, हमारे भाषा में भी हमारा डांस में, हमारा कल्चर में है नवरस की भक्ति, नवरस भक्ति का यूज़, हाँ, भक्ति भी है हमारा कल्चर में, वही तो एकदम मेन है. हास्य, हाँ हाँ, देर इज रुद्र, वीरा, but one thing, not like Odissi dance, not like Odissi dance. We do have, but not like Odissi dance. Odissi actually such as what to say, expressive dance form, no? Hasya, Karuna, Rudra, Veera. Vibhasya, then Bhaya, Anaka, Bhayanaka, acha, Bhayanaka, then Adbhuta, Shanti. मैम जल्दी से,
मैंने इसी की गलती से उड़िया अनार ले लिया क्योंकि इंग्लिश नहीं जानता था। अच्छा मैम, जल्दी से उड़िया लिया लेकिन अच्छा जल्दी से उड़िया लिया लेकिन उड़िया में बाद में अच्छा लगा। हाँ actually you want to learn English, no problem. Akash, you can learn English. Actually on YouTube, no, there are so many videos learning English. Okay, so you just listen all those videos, listen to those videos. Okay, it will be very easier for you to learn because मैम लास्ट सेमेस्टर में हमको फील्ड वर्क दिया था। हम 40 स्टूडेंट्स था, 5 टीम, एक टीम में 8 लोग। अच्छा सेमिनार हुआ, उसका बाद अच्छा लगा, इसीलिए अच्छा लगा ना मैम। जल्दी से उड़िया लिया लेकिन उड़िया में बाद में अच्छा लगा। अच्छा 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 हाँ, I think it's great because it's your language, no? So you should give importance on this. हाँ, you have to do so many work, आकाश। उड़िया में, उड़िया लैंग्वेज में पोस्ट ग्रेजुएशन फिलोसफी करूँगा सोचा, लेकिन उड़िया में सीट खाली था। अच्छा मैम, फिलोसफी अच्छा लगता है मुझे। अच्छा फिलोसफी अच्छा लगता है। हाँ, दैट इज अ नाइस सब्जेक्ट नो। Now you can do so many things, and you know Odia literature, no? So it will be very easy for you to learn English also. And if you want to learn English, you have to practice it. And you always follow those channels where this subject is taught. लोको चिकित्सा टॉपिक था फील्ड वर्क का। ओह अच्छा, दिस वन ऑल्सो नाइस टॉपिक। लोको चिकित्सा। मैम, उर्दू शायरी भी कुछ महीने से रोज सुन रहा हूँ। अच्छा, समझ आ रहा है। हाँ हाँ, उर्दू लैंग्वेज इज tough. Some words are there we don't understand, no? So
Still, you can try. उर्दू शायरी भी पढ़ रहा। नो मैम इजी है उर्दू। समझ आ रहा है। नहीं मैम उर्दू अच्छा। उर्दू इज आई थिंक इट इज so tough, but you are telling Urdu is easy. Yeah, if you learn the things, no, it becomes easy. हेलो आकाश। मैम बचपन से उड़िया पढ़ रहे हैं, इसीलिए इंग्लिश थोड़ा दिक्कत होता है। मैं मान लो कि कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के प्रिपरेशन करो तो आज आ जाता है मेरा कमजोरी इंग्लिश एंड मैथ्स। अच्छा मैथ्स भी यू डोंट लाइक। मैथ्स भी डर लगता है, इंग्लिश भी डर लगता है। हाँ पंकियो मैं भी कर रही हूँ। अच्छा व्हाट आर यू डूइंग? मैं भी कर रही हूँ। क्या कर रही हो? कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम। अच्छा नाइस। व्हिच लेवल, नेशनल और स्टेट लेवल? हाँ नाइस नाइस। स्टेट। अच्छा स्टेट। या नाइस पियांको। पंकियो नाइस पंकियो। Mom, I don't like math, but maths like you don't like maths, but maths like you. How?
Nice, Pankyu. Actually, we should work hard, no? Then only you should get job and all. Otherwise, it's very difficult to get job and all, no? So you have to try, you have to practice, you have to read many things you have to read, no? You should have vast reading. Ma'am, good night. Pankyo, good night. Shubharatri. What do you say in Marathi language? Good night. Ma'am, state exam में क्या करप्शन? अच्छा, करप्शन है बहुत बहुत. हाँ, that is also true. Corruption है. Corruption. That's also true. हाँ, गुड नाइट मैम. स्टेटस में करप्शन है बहुत. शुभरात्रि. अच्छा, शुभरात्रि. हाँ. Okay then. Pankyo, Shubharatri. Don't tell. We just give importance in our language, no? So you say Shubharatri. मैम, अभी उड़ीसा बीएड का एग्ज़ाम दिया था, 55 काट ऑफ गया. मेरा 54 इश आया. इंग्लिश एंड मैथ का कारण रहा गया. अच्छा, 54.75. एक क्वेश्चन ठीक होता तो हाँ, टीचर के लिए हाँ पढ़ता, पीजी नहीं करता. अच्छा. पीजी का मन नहीं है. पीजी करने का मन नहीं है आकाश. मैम, आप सब लोग जब देख रहे हैं, हाँ, तो आप सब लोग जब देख रहे हैं, सर ने ज़बरदस्ती पीछे कराया. Are you interested in teaching? डिस्टेंस पीजी कर बोले और कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम प्रिपरेशन कर बोले. हाँ हाँ, एक साथ में दो.
Nice advice your teacher has given you, no? मैम, रेडियो स्टेशन में एंकरिंग का जॉब कैसा होगा? गीता लोका डांस लोको गप्पा करने बोलो क्या साथ इंटरव्यू होगा? ओ अच्छा। गप्पा गाने बोलो के साथ इंटरव्यू होगा। हाँ, नाइस थिंग। रेडियो स्टेशन कब है? अच्छा है ना? अच्छा, यू कैन गो फॉर दैट, नो? सर बोल रहे थे इसे है तो करोगे क्या? इच्छा है तो करोगे क्या? रहे थे इच्छा है तो करोगे क्या? हाँ, sometimes actually we do can't decide properly, no? So which one will be better, we don't know. मॉम परमानेंट नहीं है ना? ओ अच्छा, परमानेंट नहीं है। परमानेंट नहीं है ना तो प्रॉब्लम होगा। करना नहीं चाहिए। हाँ, नहीं, परमानेंट जॉब चाहिए। ऐसे करने से ऐसे ही रह जाओगे। मैम, yeah, it's very difficult to get a permanent job, no? At this time, there is high competition in everywhere. What to do? We have to try and try, nothing else. Hello, Akash, are you there? हमारे यहाँ लोकल लैंग्वेज का कारण, हाँ, लोकल लैंग्वेज का कारण क्या है?
दूसरा स्टेट हाँ मेरा मांग चल रहा था। ओह अच्छा, फिर क्या हुआ? हाँ ये सब प्रॉब्लम रहेगा ही, नथिंग टू डू नो, बिकॉज ऑफ लैंग्वेज ओनली। कौसाली हमारा लोकल लैंग्वेज है। ओह अच्छा, सो डू यू नो कौसाली? कैन यू स्पीक कौसाली? Yeah, yes, Kosali. Yeah, we should proudly say that I can speak my mother language. We should be proud of our language, no? क्या? हेलो मैम, खाली नहीं क्या? हाँ क्या? हेलो मैम, खाली आकाश नहीं क्या? I can't read. Akash, I can't read your language, no? क्या को मतलब क्या हुआ? अच्छा, कौशली लैंग्वेज। अच्छा, कौशली लैंग्वेज में क्या है लागो? क्या है लागो मतलब क्या हुआ? ओह, इट्स वेरी सिमिलर टू बंगाली। क्या है लागो? बंगाली में क्या बोलते हैं? की होलो गो? की होलो गो? ये क्या है लागो? It's very similar to Bengali language. Yes. क्या है लागो मतलब क्या हुआ? कौशाली लैंग्वेज। अच्छा, क्या हो लागो? बंगाली में क्या की हो लोगो? Similar to Bengali. So we have to preserve our all these things, no? Language, culture, all these things we have to preserve. उड़िया में काना ହେଇଛି। अच्छा, क्या हो लागो? उड़िया में काना ହେଇଛି। So many things I have learned from you, Akash, today. You know so many things. Actually, I know Akash, I told you, no? I know Akash, but in this way, in details, I don't know. I didn't know about you. So, today, really nice discussion we had today. There's not so rush also. So we had a nice discussion today. बहुत अच्छा लगा आकाश से मिलके। काना ହେଇଛି और कौशाली में क्या हो लागो?
কি হলো গো ম্যাম, ইউ নো মি লাইক এ depressed and overthinking guy. It's a nice discussion we had today, Akash. Okay, ma'am. No, we should not be like that. We should be always happy. Yeah, sometimes we feel depressed or thinking thing not good for our health, but we should control ourselves and we should teach our mind also. We should teach self-teaching. Okay, self-teaching is good. And Jai Jagannath ma'am. Jai Jagannath. Naam japa. That's very good. That's very good. Naam प्रेमानंद जी महाराज राधा राधा. हाँ, प्रेमानंद जी महाराज जपते हैं राधा राधा और आकाश जपते हैं जगन्नाथ, जय जगन्नाथ नाम, और मैं जपती हूँ हरे कृष्ण, हरे कृष्ण. हाँ, हरे कृष्ण. दिन में एटलीस्ट सोबर, दिन में डेली एटलीस्ट 100 times you should go for नाम जपना. नाम श्री चैतन्य 1510 में उड़ीसा आए. हाँ, उड़ीसा आए एंड जगन्नाथ के साथ भेंट भी हुआ था. जगन्नाथ के साथ भेंट भी हुआ था. There is a nice story, how they met each other. और बेंगल गए बाहू नहीं, बेंगल गए नहीं. हाँ एग्जैक्टली. सो बेंगल गए नहीं. You know so many things, Akash. मैम वो हाँ गौड़ीय वैष्णव का प्रचार कर न्याय. हाँ, गौड़ीय वैष्णव. Even we are influenced by him, no? Chaitanya Deva. Yeah. यह एक महान लेखक. हाँ, महान लेखक. Just forgotten. Tell me his name. लाचले अनेन पंच शाखा बनाए. पंचशाखा बनाए. अच्छा. मरना मत मरना. I have forgotten. जगन्नाथ दास, बलराम दास. अच्छा.
I have forgotten his name. আছে নীলা সালা, আছে নীলা চালা। প্রবরমাত্তা I have forgotten his name. Ahe Nila Sala. Ahe Nila Sala. Ha ha ha. Nice song and very nicely sung. मैम मुझे आता है। अच्छा सॉन्ग आता है, हाँ। हमारा लड़की का बहुत पसंद है ये सॉन्ग, वो सुनती है ये सॉन्ग, ये गाना। मुझे आता है। अच्छा, मुझे नहीं आता अच्छा से, जस्ट सुना है। हाँ, आहे नीलासला प्रबर मत बरना, प्रबर मत बरना, ऐसे गाते हैं ना। हाँ मैम, चंद अलंकार का अच्छा प्रयोग होता है। हाँ, हम फेमस से मैम, फेमस है संग। हाँ, फेमस गाना है ये। सो आकाश, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। वी हैड अ वेरी गुड discussion today, and I know so many things from you. I have learned so many things from you. You are a very good guy, actually not depressed guy, not depressed guy. You are a very good guy. Say, you always tell yourself that I am a very good guy. I am not depressed. You are not depressed. So you do that thing, Nam Jap. It will be good for you. So Shubharatri. Do you say Shubharatri in Oriya or in your local language? What do you say? No, good night. Say your local language with me, and in that way you proliferate your language also, no? You teach your language also. What do you say? Shubharatri. Shubha Sandha. Acha. Acha, nice, nice. Nice. Good night means Shubha Sandha. बहुत अच्छा. And in Marathi में Shubharatri. Shubharatri, हाँ, Shubharatri. In our language we say Nungshi Parati. Vishnupriya Manipuri. Nungshi Parati.
শুভ সকাল, হ্যাঁ, শুভ সকাল, শুভ সন্ধ্যা, শুভরাত্রি, good morning, yeah. Yeah, in that way you can learn so many things, no? Small, small things, the basic things, no? हाँ. So, Shubharatri, Akash, be blessed, be happy, be positive, and नाम जप करना, नाम जप करना. Do you